Cepat sekali. Yutahhirakum bih wa yudhiba ankum rijzasy syaitan wa liyarbita ala qulubikum wa yutsabbita bil aqdam. Lihat, 4 fungsi hujan. Ini belum pernah dikaji detail, Pak. Harusnya diteliti. Kalau Anda ilmuwan, di sini banyak ilmuwan, diteliti dong Quran itu. Ilmu itu dipakai buat ngabdi ke wahyu, bukan cuma nyari duit. Buat ngabdi ke wahyu, teliti, Pak. Ilmuwan mana hadirkan. Lihat fungsi air hujan. Yutahhirakum bih, mensucikan kalian. Yutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijzasy syaitan, menghilangkan kekotoran setan dalam diri kalian. Bisikan setan dalam diri kalian tuh yang tadi sampai kalian takut mati, kalian semua bisikan setan hilang dengan air hujan. Coba harus teliti itu, Pak. Litahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijzasy syaitan wa liyarbita ala qulubikum. Hujan tuh bisa ngikat hati kalian. Coba gimana ceritanya hujan bisa ngikat hati kalian? Makanya saya usul nih, Pak. Kalau muslimin susah bersatu, kayaknya sering-sering hujan-hujanan. Beneran, Pak. Ngikat hati. Quran loh ini bilang. Betul kan? Coba antum kalau lagi kemarin aksi besar pas lagi hujan, luar biasa bukan? Sambil sujud sambil hujan, coba. Jutaan orang sujud di jalan Jakarta, di jalan ibu kota. Wa liyarbita ala qulubikum wa yutsabbita bil aqdam, mengokohkan kaki kalian. Oh, gitu ya. Jadi saya minta mana para ilmuwan, si ilmunya masing-masing teliti, Pak, supaya kita dapat pahala dengan ilmu kita, macam dapat uang. Pahala dari ilmu kita.